sala sèttong sahabhâddhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè ngaghungè cinta yang luar biasa dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Sala sèttongnga ka'ènto Sayyidina Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ka'ènto, tan-tarètan, èparèngè tugas sareng Kanjeng Nabi sebagai tokang adzan neng è Masjid Nabawi. Suaranya luar biasa. Suarana nyaman. Maka ca'èpon èdhâbuwâghi, manabi ommatta Kanjeng Nabi kopèng nèka, kopèngnga dhân kaulâ bân panjhennengngan, neng è dhunnya nèka ta' pernah ngèdingngaghi ma'siyat, ta' pernah ngèdingngaghi kalakowan-kalakowan sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'ènto ca'èpon ghu'-lagghu' ketika èpamaso' ka sowarghâ bhâkal ngèdingngaghi sowarana sèttong, sowarana Sayyidina Bilal bin Rabah. Kemudian sè nomer duwâ' bhâkal mèrengngaghi sowarana Nabi Allah Daud alaihi salam. Ka'ènto sala sèttong dua di antara sekian juta triliunan umat manusia, mulai dari Nabi Adam sampai kiamat, suara yang istimewa suarana dua orèng palèng. Sèttong suarana Nabi Daud, nomer duwâ' sowarana Sayyidina Bilal bin Rabah. Mèlana mon terro èkèdingngaghiyâ andi' sowara sè mapan, Fatihah ka Nabi Daud. Para tarètan, Sayyidina Bilal bin Rabah ka'ènto sowarana luar biasa. Nangèng ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, Sayyidina Bilal bin Rabah ka'ènto pas ta' patè semangat adzan. Can sè ghellâ' korang somangat adzan polè neng è Masjid Madinah. Anapa? Karna bâkto ka'ènto Rasulullah ampon sèdhâ, bahkan èdhâbuwâghi hanya korang lebbi tello kalè Sayyidina Bilal bin Rabah sè adzan neng è Madinah. Ma' sapanèka, karna ca'èpon Sayyidina Bilal bin Rabah ta' mampu nerrossaghiyâ kalimat-kalimat adzan, karna neng è kalimat adzan ka'ènto bâdâ asmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èbhut-sebbhut. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bilal bin Rabah ta' mampu nerrossaghi kalimat adzan karna bâdâ nyamana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa ma' ta' mampu? Ketika nama itu èsebbhut, beliau ta' bisa ngoladhin salèrana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lèsanna ka'dinto ta' mampu bergerak. Lèsanna Bilal bin Rabah ta' mampu nerrossaghi kalimat-kalimat adzan karna cintana ka Kanjeng Nabi Muhammad luar biasa. Nèka cinta sè serrèng dhân kaulâ menyampaikan, cinta karena didorong kalabân iman yang kokoh. Manabi cinta didorong kalabân kekuatan iman yang kokoh akan mengalahkan cinta-cinta yang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Saèngghâna ca'èpon tarètan Sayyidina Bilal bin Rabah ka'ènto pas amit ka khalifah pertama nyamana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dhâbuna Sayyidina Bilal bin Rabah, "Sahabat Abu Bakar, abdhina cokop dhâddhi tokang adzanna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampon abdhina jhâ' padhâddhi tokang adzan neng è Masjid Madinah, cokop bhâdhân kaulâ dhâddhi tokang adzanna Kanjeng Nabi Muhammad." "Aponapa?" dhâbuna Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. "Dhân kaulâ ta' mampu ketika ngoladhin masjiddhâ Rasulullah, tapè dhân kaulâ ta' bisa ngoladhin Kanjeng Nabi. Ketika ngoladhin dhâlemma Rasulullah, tapè dhân kaulâ ta' mampu melihat kehadiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kong-langkong ketika kaulâ mengumandangkan kalimat adzan bâdâ asmana Muhammad èsebbhut, lèsan dhân kaulâ ta' mampu, Sayyidina Abu Bakar. Ta' bisa adzan, bergetar, cekka' lèsan kaulâ kaangghuy adzan. Dhân kaulâ amit ghân samangkèn, cokop dhân kaulâ dhâddhi tokang adzanna Kanjeng Nabi." Bahkan Sayyidina Bilal bin Rabah ka'ènto amit ka Sayyidina Abu Bakar, pindah dâri Madinah, hijrah pindah dâ' ka Syria. Ondur ka Syria, bânnè kèng polana ta' kerrong ka Rasulullah. Ondur hijrah dâri Madinah ka Syam kènto bânnè kèng polana èpaambu dhâddhi tokang adzan. Kèng ta' mampu, ta' kellar ngoladhin kennengngan sè pernah èdhidhâ' èlèngghi'i sareng Rasulullah. Bilal bin Rabah molar saros-terros, tarètan. Ta' bisa beraktivitas, selalu setiap saat, setiap bâkto enga' dâ' ka pangghâliyânna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebih 2 tahun lamanya Bilal bin Rabah bâdâ neng è Syria, bâdâ neng è Syam. Kurang lebih 2 taon abiddhâ Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah. Suara adzanna Bilal bin Rabah sama sekali ampon tidak pernah didengar neng è Masjid Nabawi. Suara ka'ènto èkakerrongè sareng penduduk Madinah. Èpènta dibhuju' sareng sahabat-sahabat sè bâdâ neng è Madinah kaangghuy membhuju' Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kembali membhuju' Bilal bin Rabah sehingga beliau kasokan adzan neng è Madinah. Abdhina kerrong-terrong ngèdingngaghiyâ adzanna Bilal bin Rabah, tapè bi' Sayyidina Bilal bin Rabah ta' kasokan. Abdhina ta' bisa kembali ka Madinah. Abdhina mon dâpa' ka Madinah, dhân kaulâ terros menangis karna ta' bisa ngoladhin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampon Sayyidina Abu Bakar, sampè' Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah pertama sèdhâ, èghântè oleh khalifah berikutnya Sayyidina Umar. Ketika ka'ènto dibhuju' polè Sayyidina Bilal bin Rabah kaangghuy kembali ka Madinah, tapè Bilal bin Rabah pagghun ta' kasokan, tarètan. Sampè' beberapa waktu kemudian, Sayyidina Bilal bin Rabah è bâktona asarèn, pas èrabuin Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng è mèmpèna Kanjeng Nabi rabu, "Bilal, bâ'en ta' kerrong ka sèngko', iyâ, Bilal?" Sè rabu Rasulullah, sè amèmpè sahabaddhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Bâ'en ta' kerrong ka engko', Bilal, jhâ' sakèng ngangghuy bhâsana rèng lamparan. Ma' ta' pot-nyapot sakalè bâ'en ka tang kobhurân, Bilal. Pola ta' kerrong bâ'en ka engko', Bilal." Takerjhât Sayyidina Bilal bin Rabah abâlândhâs dâri sarènna. Yang keluar dari lèsanna sambi molar, "Ya Rasulullah, abdhina bânnè kèng ta' kerrong ka ajunan Kanjeng Nabi. Lebbi dâri 2 taon abdhina meninggalkan Madinah, bânnè kèng polana ta' kerrong ka ajunan, justru ka'dinto sala sèttong bentuk kecintaanna abdhina ka ajunan Rasul. Bagaimana abdhina bisa dâpa' ka Madinah, ghân dâpa' ka Madinah ngoladhi dhâlemma ajunan, tapè abdhina ta' bisa ngoladhi salèrana ajunan. Justru ka'ènto sala sèttong bentuk dâri cintana abdhina ka ajunan." Tapè langsung ca'èpon Bilal bin Rabah bergegas berangkat ka Madinah karna ghi' bhuru benar-benar èrabuin Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palèng tidak dhân kaulâ bân panjhennengngan èrajhekkèna bisa èrabuin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun sakalèyan neng è mèmpè-mèmpè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Ketika dâpa' dâ' Madinah, Sayyidina Bilal bin Rabah molar. Ngoladhin masjiddhâ Rasulullah, ngoladhin astana Kanjeng Nabi, sajân dhâddhi Bilal bin Rabah molar. Setelah beberapa lama kemudian bâdâ è ajunanna astana Kanjeng Nabi, pas neng è bingkèngnga ka'ènto rabu kompoyya Kanjeng Nabi Muhammad sè anyama Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain. Ketika Bilal bin Rabah ngoladhin Sayyidina Hasan bân Husain bâdâ è bingkèngnga beliau, sajân molar Bilal bin Rabah. Aponapa? Karna ca'èpon sala sèttong dâri salèrana beliau ka'ènto Sayyidina Hasan ca'èpon salèrana mirip Rasulullah. Sayyidina Husain ca'èpon pangghâliyânna, bu-dhâbuna, palomampana mirip Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajân èghellu' kompoyya Kanjeng Nabi sareng Bilal bin Rabah ka'ènto. Arassa'aghi beliau aghellu' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain, "Sahabat Bilal, kaulâ kompoyya Kanjeng Nabi, mènta tolong ka panjhennengngan adzan samangkèn tekka' sakalèyan neng è Madinah nèka." Orèng sè bâdâ neng è Madinah, sahabat-sahabat penduduk Madinah kerrong-terrong ngèdingngaghiyâ sowarana panjhennengngan yang sudah lama tidak berkumandang, suara adzan itu tidak terdengar neng è Masjid Nabawi. Dhâbuna Sayyidina Bilal bin Rabah, "Karna ajunan sè makon, ajunan Dunan kompoyya Kanjeng Nabi, abdhina adzan. Bâkto ka'dinto adzan pertama sholat subuh sepertiga malam, Sayyidina Bilal bin Rabah ongghâ ka attas menarana Masjid Nabawi, dikumandangkan adzan subuh, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Suasana è Madinah hening. Sahabat-sahabat sè asarèn è bâkto ka'dinto takerjhât ketika ngèdhing sowarana Bilal bin Rabah, arowa sowara ma' bâdâ polè adzan neng è Madinah. Èrassa'aghi bân para sahabat sè takerjhât ngèdhing sowara adzanna Bilal bin Rabah, arassa pada malam ini Rasulullah hadir kembali neng è Madinah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sajân terpanggil sahabat-sahabat sè bâdâ neng è dâlemma bergegas berangkat ka Masjid Madinah. Arassa'aghi Kanjeng Nabi bâdâ polè neng è Madinah. Èkaghâressa sareng para sahabat-sahabat, Rasulullah marèna bhâkal ngimamin sholat subuh. Rasulullah marèna bhâkal ada di samping kita bersama. Ternyata yang merasakan kerrong, yang merasakan cinta, yang merasakan rindu kepada kehadiranna Kanjeng Nabi bânnè ghun èrassa'aghi sareng Sayyidina Bilal bin Rabah. Sahabat-sahabat sè laèn arassa'aghi kerrong terro jhughân apangghiyâ sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Asyhadu an la ilaha illallah." Atolè sahabat-sahabat sè bâdâ neng è masjid, dimma Kanjeng Nabi? Jhâ' engko' satèya aghâressa bahwa Kanjeng Nabi bâdâ di tengah-tengah jamaah sholat subuh sè bâkto sa'at rè. Atolè bârâ' tèmor, Rasulullah tidak bisa dilihat. "Asyhadu an la ilaha illallah." Suara adzan itu sajân èkaghâressa neng è pangghâliyânna para sahabat, sajân molar sahabat-sahabat sè bâdâ neng è masjid. Ketika dâpa' ka "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah", Bilal bin Rabah ta' mampu nerrossaghi adzanna. "Asyhadu anna", ta' sampè' ka "Muhammadan", lèsanna cekka'. Sajân acerrèng sahabat sè bâdâ neng è Madinah, "Asyhadu anna", ta' sampè' ka "Muhammadan", èolang polè sareng Bilal bin Rabah. Ta' mampu Bilal bin Rabah nyebbhut asmana Kanjeng Nabi Muhammad karena saking kerrongnga luar biasa dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampè' èolang yang ketiga kalinya, Bilal bin Rabah ka'dinto kalènger, ta' mampu menahan kerrong, kabhuru terro apangghiyâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa like and subscribe video kami.